non, ça, je refuse. Voilà, je le dis très directement, comme ça, je refuse. Je ne vais pas me mettre toute nue. D'accord? Je vous dis, je ne monterai pas sur le plateau sans chaussures. D'accord? Je vous préviens. Ah non. Non, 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 non. Pas Boudou Badabou. Non, mais sérieusement. Boudou Badabou? Encore? Non, mais ne me donnez pas cette plume, ça suffit! Parmi les Sénégalais qu'on fit venir pour la revue, jour du 14 juillet se trouvait la chose éconnue. Un grand gaillard à la peau noire, ouais, aux dents comme l'ivoire, ouais. Je vais vous conter son histoire dans cette chanson. D'abord voici le nom de ce brave garçon. Il s'appelait Boudou Badabou. Alors voilà, voilà ce qu'on pouvait entendre dans quelques cafés-concerts vers 1914. Ça donne envie d'y être. Ça donne envie d'être né au début du 20e siècle, non? Ça va? J'aurais dû commencer par là. Bonjour. Bonjour, ça va? Vous passez un bon week-end qui n'est pas terminé. Et j'espère que ce moment fera partie de ce bon week-end que vous êtes en train de vivre. Alors, ne vous inquiétez pas, je ne vais pas vous assommer de chansons racistes cet après-midi. Quoique je ne sais pas, ça me titille un peu la mâchoire. Nous sommes ici avant tout pour évoquer Joséphine Baker, qui d'ailleurs, quand elle naît, s'appelle Carson. Blue sky smiling at me, nothing but blue skies do I see. Blue birds singing a song, nothing but blue birds all day long. Never saw the sun shining so bright, never saw things going so right, noticing the days hurrying by. When you're in love, my, how they fly. Joséphine est complètement grisée par l'expérience et elle s'est dit c'est ça que je veux faire, c'est tout. Il n'y a pas à chercher plus loin. Et elle veut suivre les Dixie Steppers en tournée. Et elle va les voir, elle leur dit, je veux être là, je veux être avec vous, c'est ça que je veux faire. Écoute, t'es super. Tu es une très bonne danseuse. Mais tu as 13 ans. Tu es trop maigre et on n'a pas de rôle pour toi dans le show. Mais elle insiste, elle dit qu'elle peut tout faire. Elle peut être doublure, elle peut être remplaçante, elle peut apporter les cafés. Habile, ça t'irait. Et puis si un jour... une danseuse se blesse et que tu apprends les pas, peut-être que ça sera une opportunité pour toi de monter sur scène. Elle accepte. Et c'est comme ça que Joséphine rejoint la tournée des Dixie Steppers, qui est sa première véritable école. Il tourne de la Nouvelle-Orléans à Philadelphie, où il reste un peu plus de temps. Et elle rencontre un homme, un autre, Willie Baker, qu'elle épouse à 13 ans. Et je suis devenue chérie d'une petite femme du pays qui s'appelle Mélaoli. C'est moi qui suis sa petite, son ananite. Je suis vive, je suis charmante, comme un petit oiseau qui chante. Il m'appelle sa petite bourgeoise, sa ton kiki, sa ton quinoise. En 1929, à Munich, même histoire. La police interdit son spectacle sous prétexte qu'elle pouvait provoquer du désordre et corrompre les mœurs. Cette décision est appuyée par le parti ultranationaliste qui explique, je cite, qu'il eût été désagréable aux policiers de Munich d'avoir à protéger de la fureur publique cette négresse qui avait déjà été huée partout. Can, mon dessert favori, la canne de mon pays. Ah, voulez-vous que la canne à sucre, c'est fou, c'est meilleur que la banane, ça se goûte par le petit bout. Mesdames, prenez mon offrande, vous trouverez ça si grisant, car vous parlez petite gourmande.
quand sur la rive parfois, au lointain j'aperçois un paquebot qui s'en va. Vers lui je tends les bras et le cœur battant d'émoi, à mi-voix, doucement je dis, emporte-moi. J'ai deux amours, mon pays et Paris. Moi je voudrais être blanche, pour moi quel bonheur, si mes seins et mes hanches changeaient de couleur. Les Parisiennes à jouant les pinces faisaient noir, au soleil d'exposer leurs reins pour être